17 si ogeken secara responsoria, kami kari mbenakenca ayat si ganjil, kam perpulungen ngumputisa ayat si genap. 1 Petrus 2 ayat 13 seh kari ku ayat 17, mari siogeken secara responsoria, bagenda kata Tuhan. Erkiteken Tuhan, patuhlah kam nandangi kerina pemerentah i doni enda, subuk nandangi raja, pemerentah si meganjangna. Sebab sura-sura Dibata e me kap gelah arah perbahanenndu si mehuli, ipesinikndu kalak bodoh si luam cakapna. Mehamatlah man kerina manusia, kelengilah temanndu si sada kiniteken, erkemalangenlah man Dibata, janah mehamatlah man raja. Terjeng jenda sehna. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Gua beritandu bas wari si sendah kerina? Enggo merdeka? Gua Mamre, enggo kam merdeka? Merdeka tapi tahanan luar bage. Ya, perpulungen si kelengi Tuhan. Meriah ukurta bas wari si sendah, i bas minggu enda kita masuk ku bas minggu gereja ras negara. Enda ngingetken kita kap kami makana kepeken gereja ras negara bukan dua hal yang berbeda. Gereja ras negara bukan dua hal yang bertentangan. Tapi gereja dan negara harus berjalan bersama-sama. E makana adi sinen latar belakang penulisen kitab Petrus enda, kenapa Petrus mengatakan bahwa kita harus patuh kepada pemerintah? Kita harus taat, tunduk kepada pemerintah seperti kepada Allah. Apa latar belakang ini? Karena pada saat surat ini ditulis, ini ditujukan kepada jemaat yang tersebar di Asia Kecil, di mana pada saat itu pemerintah yang berkuasa adalah Kaisar Nero. Dan kita tahu sendiri bahwa Kaisar Nero adalah kaisar yang sangat kejam. Dan pada saat itu, orang Kristen yang pada dasarnya adalah orang yang minoritas menganggap bahwa jika dia taat kepada Tuhan, dia tidak perlu taat kepada pemerintah. Menganggap bahwa pemerintah yang tidak seturut dengan kehendak mereka, la bagi sura-surana, la bagi ukurna, e lo perlu kita taat man bana. Dan memang masyarakat pada saat itu sangat mengucilkan orang Kristen karena kenapa? La ia nggit nembah kaisar. La ia nggit nembah kaisar, seh makana megati kal dia dipitnah. Orang-orang Kristen pada saat itu dipitnah tidak taat kepada pemerintah. I bas situasi si bage rupana, dalam kondisi yang mereka ditekan, dalam kondisi mereka lemah, dalam kondisi mereka tidak berkuasa, firman Tuhan berkata, i bas ayat 13 ndai, "Erkiteken Tuhan, patuhlah kam nandangi kerina pemerintah." Jadi taat karena Tuhan. Patuh man pemerintah erkiteken Tuhan. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, la lit alasen man banta. Ia, aku la mbarenda kupilih presiden ah. La mbarenda bekas kumilih ah, aku labo mbarenda ia kupilih. Jadi aku la wajib taat man bana. Tidak ada alasan. Tidak ada alasan bagi orang Kristen menghina pemerintah, walau sekalipun mereka mungkin la bagi sura-suranta. Menghina pemerintah itu bukan hal yang baik. Tidak salah kita mengkritik pemerintah, tidak. Tapi atas dasar cinta Indonesia, bukan atas dasar kebencian. Sebab melala si idah i bas media sosial, menghina pemerintah. Bagem kira-kira. Bahkan adina sinen i bas masa pemerintahan Presiden Jokowi bas paksa si ndai, melala sebutan-sebutan man bana gelar si kita sendiri la siakap-sikap megisa. Adi akap kami, menurut Kata Dibata enda, itu sangat tidak dibenarkan. La padah pemerintah, tetanggata saja pe la banci si hina, me bage? La banci si hina dengan ucapan yang tidak baik. Enda pemerintah si enggo itetapken Tuhan guna memimpin kita. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, kai harus dage sibahan? Itu yang menjadi pertanyaan. Kai harus sibahan? Di saat pemerintah juga tidak berpihak man banta, bagi perpulungen si lit i bas Asia Kecil enda, dia merasa bahwa pemerintah juga tidak berpihak kepada mereka. Masyarakat juga mengucilkan mereka. Masyarakat juga hampir melakukan kekerasan fisik. Dan mereka dituduh, difitnah. Dan apa yang harus kita lakukan? Firman Tuhan ngatakenca, "Sura-sura Dibata e mekapken gelah arah perbahanenndu si mehuli." Ayat 15 ya. "Gelah arah perbahanenndu si mehuli, ipesinikndu kalak bodoh si luam cakapna." Jadi apa? Kesaksian yang hidup jauh lebih besar daripada kata-kata kosong. Berbuat baik. Dengan berbuat baik, kamu membungkam ketidaktahuan orang-orang bodoh. Jadi arah perbahanen si mehuli. Kai kin perbahanen si mehuli selaku kita warga negara? Kai, Moria? Salah sada bayar pajak, me bage? Bayar pajakta. Tidak berbuat onar, tidak mencuri, la kita korupsi, jujur dalam pekerjaan, taat hukum, berlalu lintas dengan tertib. Labo ate-ateta saja bas dalana. La kita man rananken pemerintahen enda erkiteken nangkoi. Ula kari sebalikna. Minoritas kita kalak Kristen ninta rusur. Tapi sinen kari data bas penjara kalak Kristen kari si mbuena, me lanai pas. Gua nindu e pak polisi, lit kak je pak polisi. Mayoritas kita di Tanah Karo, jangan-jangan kita penghuni lapas. La kin e jadi beban man negara? Dem kari lapas ah ban kalak Kristen. Maka dengan bangganya kita hadir untuk gereja melayani ke lapas, gereja melayani ke lapas, ban buena nge teman tandai bahasa e maka silayani me bage. Dengan berbuat baik, dengan jujur, dengan taat pada aturan, tidak mencuri, tidak berbuat onar, hidup tertib, perbuatan yang mengatakan bahwa kita cinta negara. Kita cinta negara, lang hormat pe kita lalap man bendera merah putih, ha. Sada wari sada ben. Tapi adi perbahanenta pe lalap nge uga erbahanca gurupuh negara enda, la lit oratna. Tapi marilah kita tetap melakukan perbuatan baik. Seh maka la kita jadi urusen pemerintah enda. Gelah aminna pe lit tuduhen-tuduhen si la payo man banta, dapat kita bungkam dengan perbuatan baik yang kita lakukan. Janah perpulungen si kelengi Tuhan. Kai nina ndai jenda? Nggeluhlah bagi kalak bebas, tapi ola bahan kebebasenndu nutupi si jahat, tapi nggeluhlah bagi budak Dibata. Hidup sebagai orang merdeka. Hidup sebagai orang merdeka, merdeka dari dosa, merdeka dari rasa takut, merdeka dari paksaan. Merdeka dari keterpaksaan melakukan yang baik. Lanai kita terpaksa erbahan mehuli. Itulah orang merdeka. Adi terpaksa denga kam erbahan mehuli, kam belum merdeka. Merdeka dalam berbuat baik, merdeka dalam menolong orang, merdeka dalam menaati aturan. Labo erkiteken terpaksa. Apai kam i jenda erhelm kam naik motor erkiteken mbiar kam tangkap polisi? Lit. Erhelm kita maba motor erkiteken mbiar tangkap polisi. Atau erhelm kita di saat bawa motor erkiteken kita sadar akan keselamatan diri kita. Si pertama ntah si peduaken? Adi si pertama denga berarti kita belum merdeka. Belum merdeka. Tapi di saat kita tahu itu untuk keselamatan kita, labo erkiteken terpaksa, kita sudah menjadi orang yang merdeka. Jadi merdeka nina i jenda, merdeka dari rasa takut, merdeka dari rasa keterpaksaan untuk melakukan sesuatu. Semuanya lahir dari hati yang cinta akan negara Indonesia. Bukan karena takut man polisi, takut man pemerintah. La kari kugalari pajakku pagi enggo ka lit aku perlu, lanai ka bere negara enda. La terjeng-terjeng bage saja ngenca. Janah si terakhir ikatakenna i bas ayat 17 kai nina, "Mehamatlah man kerina manusia, kelengilah temanndu si sada kiniteken, erkemalangenlah man Dibata, janah mehamatlah man raja." Dalam keadaan baik-baik saja mungkin ini tidak terlalu sulit untuk dilaksanakan. Dalam keadaan pemerintah mereken bantuan man banta, pemerintah pro rakyat, pemerintah peduli man rakyat miskin, mungkin ini tidak terlalu sulit kita lakukan. Tapi tupung e, jemaat si lit i bas Asia Kecil sedang dalam penindasan, sedang dalam ketakutan, sedang dalam kondisi lemah. Tapi Petrus tetap mengatakan bahwa tetap mengasihi, tetap menghormati, mehamat man kerina manusia, bahkan orang yang menghina kita pe me bage me. Man kerina manusia, sebab orang-orang di sekitar mereka mencurigai mereka tidak taat kepada pemerintah. Tapi Petrus tetap berkata, mehamat, hormat kepada semua orang. Kelengi temanndu sada kiniteken. Erkemalangen man Dibata, janah mehamat man raja. Jadi kalak Kristen adalah kalak si harus tetap menghargai pemerintah. Bukan kita anti kritik man pemerintah. Bukan kita anti untuk menyatakan suara kebenaran terhadap pemerintah. Itu juga sudah sering kita lakukan. Banyak orang Kristen yang memang berjuang untuk kebenaran, menyatakan kebenaran la mbiar ia mate pe sekali pe. Adi sinen lit piga-piga kalak i bas tanah Karo genduari si sangat gencar ia berkoar-koar, basmi narkoba, basmi narkoba. Adi akap kami ia bertaruh nyawa. Kenapa? Karena mafia yang mereka hadapi, yang kapan saja bisa melenyapkan nyawa mereka. Bahkan pendeta kita yang sering berkoar-koar stop narkoba, runtuhken warung remang-remang ras debanna, sering mendapatkan teror. "Jangmu saja urusi, lo man urusen kerina," nina. Sering mendapatkan teror. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, cinta man negara enda harus tetap kita mehamat man pemerintahenta. Kalau bukan kita, siapa lagi? Adi kita pe tah kai deba siban gelar presidenta, bagaimana orang lain, negara lain bisa menghormati kita? Janah akap kami, kita kerina si hadir enda, lanai jadi beban man negara enda me bage. Sebab kita la berbuat onar bagi ninta ndai, la kita muat bagin si la baginta, la kita nangkoi ras debanna. Tetaplah menjadi warga negara yang baik. Janah puji Tuhan i bas wari enda, lit ka perpulungenta ialoken bas wari si sendah. Keluarga abang kami Barus mergana, ras keluarga, kai mergandu, Pak Ben? Sembiring. Arah NTT nari, ndauh kal. Tapi bersedia untuk bergabung dengan kita di GBKP Bandung Barat, puji Tuhan. Kami berharap kehadiran kam kerina di gereja GBKP ini membawa warna yang baru, semangat yang baru. Tambah temanta, tambah ka keriahen ukurta. Bicara dahin ndai enggo tambah temanta erdahin, me meriah siakap? Meriahlah. Bicara juma ndai lanai sekalak kita nangkulisa, enggo tambah temanta, puji Tuhan. Tetaplah setia dalam pelayanan seperti yang saya sampaikan i bas kita persikapen nderbih. GBKP Bandung Barat juga bukan gereja yang sempurna. GBKP secara keseluruhan juga bukan gereja yang sempurna. Semua orang yang ada di dalamnya sedang dalam proses menuju kesempurnaan. Semua dalam proses. Semua kita sedang berjuang menjadi pribadi yang lebih baik. Jadi jangan pernah mundur karena orang yang ada di dalamnya. Karena semua kita menuju pribadi yang lebih baik. Adi lit pagi umpamana gereja enda, idahndu la pas, e dalanta ras-ras pesikapsa. Amin. Iya, jadi puji Tuhan, kami sangat bersukacita dengan kehadiran. Janah bas wari enda pe reh ka kekelengenta, panitia penggalangan dana Runggun Denpasar. Bapa kami Tarigan mergana ia mewakili ndai bas klasis nari, ia runggun si telu sada. Bengkila kami ndai Karo sekali, ia runggun Harapan Indah. Labo lit sada pe runggun Denpasar si reh enda. Tapi mereka mau memakai hidupnya. Nggit ia berkorban, keri, gelah banci terlaksana penggalangan dana runggun Denpasar. Janah yakin aku si ku Bandung Barat, si ku Bandung Timur ras pusat pe, labo lit i Denpasar nari sada pe si hadir. Yang bergerak selama ini di daerah Jawa, kerina panitia si lit i bas daerah Jawa. Luar biasa. Padahal yang dia perjuangkan jauh di mata, me bage, i runggun Denpasar. Labo lit hitung-hitungen sada pe, bahkan bagi tukang pangkas genderang. Itehndu uga tukang pangkas genderang? Ia mangkas, ia ka nggalar. Bage me panitia enda, luar biasana. E maka bas wari enda, bagi enggo turiken ndai panitia, kebetulan aku pe 4 tahun melayani i Denpasar. 4 tahun melayani di Denpasar, suka duka sangat banyak kami lalui di sana. Sebab engkai, payo bagi nina ndai panitia. Gereja kami, bas paksa si ndai, kuakap setengah asa gereja tenda ngenca. Gedung KKR sangat kecil. Seh makana rumah PKPW, rumah pastori, dipakai untuk KKR, la terjeng rumahna ngenca, la terjeng ruang tamuna ngenca. Kamar kami pe pakai untuk kelas anak kecil. Kamar, ya. Tidak ada lagi privasi. E maka hari Minggu kenca enggo angkati kami ngan medem kami, pesisi-sisi kami, gelah je ka kari sekolah Minggu. E maka lanai bo lit ruang rahasia mbarenda kami ja. Kerina terbuka. Begitulah keadaanna. Me idahndu ndai videona ndai lit banna mambur ember lau ah ndai. Ah ndai kamar ah ndai. Sanga udan bocor. Rembang ah ndai kejadinna, enggo pas kencang kami enggo seh Bandung Barat. Pas kencang kami i rumah abang Bapak Karin enggo sanga tading. Kirim kalak ah ndai videona, enda kamar kena pendeta, udan. Me ingetndu sanga je banjir-banjirna Denpasar. Selama kami di sana masih merembes-merembes. Banci denga tama kami lap-lap je, ganti ka, ah ndai enggo bagi pancur. Bagem situasina i ja. Janah engkai maka akap kami ini perlu untuk kita sama-sama bangun? Ia 40 KK ngenca ja. KK-na 40 ngenca. Si nterem jah Permata. Permata si labo erdahin, ula kari akapndu enggo ka ia jah erdahin kerina. Sangana kuliah. Permatata si kuliah i jah. Janah berdasarken penglihatan kami, si enggo tamat kuliah, 2% pe labo lit jah tading erjabu, erdahin. Karena memang UMR-nya di Denpasar rendah. E maka tetap nge anak kuliah si nterem jah. Kami juga melakukan ibadah sore, si hadir ratusan orang anak Permata. Persembahenna banci labo kari nutupi biaya operasional gereja pe. Erkiteken persembahenna pe 2.000, 5.000. Ku Singaraja pe kami melayani bage kang. Adi bicara perusahaan ndai enggo ndekah tutupna. Sebab tidak sesuai pemasukan dengan pengeluaran. Tapi prinsipnya kami mbarenda i jah melayani. Ini investasi gereja kita. Kita labo perusahaan yang menghitung untung rugi. Janah puji Tuhannya, kerina runggun-runggun se-Bekasi Denpasar ini menyokong kami dalam dana untuk pelayanan ke Singaraja, termasuk Bandung Barat salah sada, menyokong pelayanan ke Singaraja. E maka adi siarapken umpamana Denpasar saja membangunsa, bagi nina ndai wakil sekretaris ndai, banci kari, cuma ntah ndigan dung me bage. Janah puji Tuhan, 40 KK pe ia jah, enda ndai pengakuan imanna 300 juta lebih. 300 juta pengakuan imanna. Aku kunen arah media sosial kang kuidah mikin foto kalak ah, lit bana je nande si anu sekian, bapa si anu sekian. Labo ban buena kal senna. Akapndu lit pengusaha Denpasar ah tading lang. Rata-rata jah dahin mambrenta Grab, driver online. Rata-rata 80%. Tapi mereka berani mengaku pengakun iman 5 juta ku 10 juta. Hanya driver, ula kari akapndu la gia nterem pendeta adina kepala kodina je kerina, no. Rata-rata bergerak di bidang wisata. Engkai maka akap kami sangat penting ini? Erkiteken i ja si man layanen perpulungenta, anak-anakta kerina. Anak-anakta kerina ja. Pelayanan si isehken gereja man anak-anakta si Permata i jah, la lit beda-bedakenna anggota ia ras la anggota. La lit bedakenna ia lit surat pindahna ras la lit surat pindahna. Semua dilayani dengan sepenuh hati. Adi sakit ia sidahi, siendesken nge diakonia. Adi lawes orang tuana siban ngapuli secara runggun. Tidak ada kita bedakan. Hanya yang kita tuntut keaktifan mereka di gereja. Kita tidak mempersulit administrasi. Labo sikataken, "La lit surat pindahndu kam la sah anggota jenda," tidak. Tetap kita layani seperti yang lainnya. E maka turiken panitia ndai, mari sisampati nina akap kami. Aku sepakat bagi kai nande bendahara runggunta, termbue-mbuelah kita nampatisa. Termbue-mbue kita nampatisa. Sebab ini memang jatahnya Denpasar seharusnya tahun lalu. Tahun lalu situhuna jatah runggun Denpasar penggalangan dana tingkat klasis. Tapi erkiteken runggun Cikarang tupung si e memohon man kami, kami leben, kami lebih genting nina. Dengan berbesar hati kami mengizinkan runggun Cikarang leben bas paksa si ndai. E maka man banta kerina runggun Bandung Barat enda. Tandana aku pendetandu pernah i jah. Minggit nge kam pagi muat bagin. Tandana keleng atendu aku pendetandu pernah aku Denpasar. Me labo pagi jungut-jungut kam ngaloken proposal enda? Aku Moria te ku ngaloisa sekelenda. Gua Moria, me lo kam pagi jungut-jungut? Adi enggo lang nina Moria, me meriah ukurndu Mamre? Aku, adi enggo meriah nina Moria, enggo tek aku. Adi Mamre denga ngatakenca, lang aku tek se. Sebab kuncina bas Moria. Jadi mari dage, asa gegeh ukurta lit sibuat baginta. Labo denga lit pernah kubegi, bapa si Anuah ndai ban lalap nampati gereja, enggo musil, nina lang. Keluarga si Anuah ndai lalap nampati pembangunen, idah kami ah, enggo reh merosotna kegeluhenna, la lit. Orang yang mau mengambil bagian dalam pelayanan-pelayanan yang baik akan semakin diberkati Tuhan. Amin. Mari tetap sidukung i bas penggalangen dana enda, gelah kerina pagi erdalan alu mehuli. Amin. Ras kita ertoto.